Rimchaksoa nisoenggipa sakantikon Doordarshan Kendra Turaona, da·al District Legal Service Authority West Garo Hills Turani, jekon katta bichong Sexual Harassment of Women at Workplace Prevention, Provision and Redressal Act 2013 ine donemingba kan·dike agangrikaniko dakanggen. Anga Jingjang Ch Marak, Assistant Legal Aid Defence Counsel, aro ang baksa dongenggipa Madam Walchirik P Sangma, Deputy Legal Aid Defence Counsel, jean ia katta bichongni gimin agan talataniko dakanggen. Rimchaksoa madam. Acha madam, ia jekon Sexual Harassment of Women at Workplace ine donachim, ia niamko basako ra·gataha aro ia niamni miksonganiko kan·dike talatna gita man·genma? Ia Sexual Harassment of Women at Workplace Act-kora an·chingni India jakgitel ong·ani chang 64-gipao 2013 bilsio ra·gataha. Dakeming ia Act-ara mingsongbate me·chikrangna ia Act-kora ra·gataha. Je kam ka·gipa biapo je me·chikan ia sexual harassment ba namgija dakna draani ba til·ekna draaniko man·giparang complain ka·na gita man·gen ba ia Act-ni gita naljokanikoba on·na gita man·gen. Unigimin ia Act-kora mingsongbate tariaha. Acha. Iakora 2013-o ia niamko ra·gatenba Sexual Harassment of Women at Workplace 2013 inemingba donaha. Oe. Acha. Acha, madam, ia da·o nang·ni agangipa katta bichong sexual harassment ine aganamo. Acha, ia sexual harassment ine aganengon ia dakgipa kamara mai dakgipa kamrangko miksonga aro kam ka·gipa ba kam ka·ram biap ine aganengon government office-rango ka·giparangnasan ia niamara ong·aigenma? Ia sexual harassment ine aganon iara mandeni be·eno nangateba ong·na man·aia, ba kattachi aganachiba ong·na gita man·aia, ba namgija noksako mesoke, ba namgija dakmesokanirangko mesokachiba ong·na gita man·aia. Aro ia namgija noksa ba namgija dakmesokaniko phone-rangchi watate mesokarangchiba ia dakgipa kamrangkon sexual harassment ineba agana. Dakeming na·a sing·eabamo ia sexual harassment at workplace-nora ia biapara, kam ka·gipa biapara government office-osan ong·aiama ine aganengamo. Ua kam ka·gipa biapde government office-osan ong·ja. Gipin office, private office, hospital, institution, ba je kam dake kal·susagipa biaprangba ong·na gita man·aia. Aro ia kam ka·na ia nokrango on·gipa nokrangoba ong·na gitaba man·aia. Ia niamni miksonganide kam ka·gipa biap jekon government office-rango ka·giparangnasan ong·aijamo. Jedake private office-rango aro jedake private company-rango ka·gipa. Aro da·o mamang na·a aganachim madam, noko kam ka·gipa ine mo. Noko kam dakchakgipa mo. Noko kam dakchakgipa manderangnaba ia niamo pangchakemingna donaha ine mo. Man·kupa mo gimikko. Ong·a, ong·a. Acha. Iarangko aganengon, madam, namgija dakna dratako man·gipa mo, ba namgija dake drako man·gipa noksarangko mesoke ong·jamaina, dakmesokanirangko mesokemingna mo. Ia kamrangko ka·aha ong·ode, ba ia kamrangko ka·emingna, ua an·okgipa dratako man·gipa mandera mai dake bano complain ba report-ko ka·anirangko dakangskagen? Ia Act-ni gitade minggni complaint committee donga. Uarangara Internal Complaint Committee aro Local Complaint Committee ine dona. Dakemingna ia minggnion, Local Complaint Committee-oba, Internal Complaint Committee-oba complain ka·na ong·ode, ka·gen ong·ode, ua obosta ong·aoni jagittamna skangan complain-ko on·na gita nanga. Dakemingna ua je an·okgipa victim be·enni neng·nikaniko man·enba complain-ko on·na gita man·jaode, ba ua an·okgipa victim-an siaha ong·ode, ma·drang mahari dakgiparangba ia complain-kora on·na gita man·ska. Acha. Namgija dakemingna, dratako man·emingna, an·okgipa mande, jekon da·o ma agana victim ine agana mo, English-chi aganode. Oe. An·okgipa mande. Oe. Mo. ua dakgipa mande maiba dake be·enni bimangni saknaatako man·e mingna daka complain ka·na man·jaoba, ba report ka·na uiatna gita man·ja ong·oba, nokni manderang adakgipa ong·jamaina, abegipa ong·jamaina, ma·gipa pagipaba complain ka·na gita man·skagen mo? Man·aia. Acha. Madam, iarangko aganengon da·o Internal Complaint Committee aro Local Complaint Committee ine agana mo? Oe. Ia dakgiparangra mai dakgiparang ong·skaa? Ia Internal Complaint Committee-ara dake dal·dalgipa office ba jeon kam ka·gipa manderang bang·a, uanode ia Internal Complaint Committee dongna gita nanga. Maina ia Act-o agana section 6-o, je kam ka·gipa biapo mande sak 10, jean kam ka·gipa mande sak 10-na batgenchim ong·ode, ia Internal Complaint Committee-ko chalaigipa dongna gita nanga ine agana. Dakemina ia je kam ka·gipa biapo ua a·sel ong·genchim ong·ode, ia Internal Complaint Committee-nan complaint ba report-ko on·na gita man·a. Minggipinara, ia je kam ka·gipa biapo sak 10-na kam ka·giparang komia, uarangara je a·sel ong·genchim ong·ode, ia sexual harassment ba gija dakani, drakako man·gipa mandede ia Local Complaint Committee-o complaint-ko on·na gita man·ska. Acha. Dakeming ia Local Complaint Committee-ara gimik district-on dongna gita nanga. Ia Internal Complaint Committee aro Local Complaint Committee-ara ong·jok namgija dratako man·e mingna an·okgipa mande ia obostani gimin uiatgen ba report ka·gen aro complaint ka·aniko dakemna kam ka·gipa manderang ong·ska mo? Oe. Acha. Ia obostarangko aganengon maiba dake kam ka·gipa biaprango mongsongbate, kam ka·gipa biaprango da·o madam nang·ni agana gita mo, Internal Complaint Committee aro Local Complaint Committee-o obostani gimin an·okgipa mande namgija dakako dratgipa man·ako man·gipa mande complain ka·na gita aro report ka·na gita man·gen ine agana mo. Maiba dake ia obostarang ong·e mingna complain ka·aha ong·ode, ba report ka·aha ong·ode, ia kamrangni gimin mai dake ja·ku de·anirangko dakangskagen? Ia je dos dongako man·gipa, uako name sing·sandianirangko dakanggen. Name sing·sandianirangko dakmitingo ia dos donggipakoba aro an·okgipa victim-koba dingtang dingtang biaprangona transfer ka·anirangkoba daka. Aro uaba ia victim-ko, an·okgipako jagittamna chutti on·anirangkoba dakangska. Acha. Dakode, maiba dake obosta kam ka·ram biapo obosta ong·a ong·ode, dos dakgipa mandekoba gipin biapchi watatna nanggipa jekon aganode transfer ka·ani agane mo? Oe. Transfer ka·atanirangko daka mo? Oe. Aro namgija dratako man·gipa jekon aganode an·okgipa mande mo? Oe. Ukoba jagittamrangna chutti on·anirangkoba dakani aganama mana? Oe. Aro maiba dake chutti on·e mingna ia an·okgipa mande kam ka·pilna sikemingna re·bapilna ong·ode apsan biapon biade an·okgipa mandede ka·pilna gita man·aigenma? Ua an·okgipa mandede kamko ka·pilna gita man·aigen. Man·aigen? Dakemingna ua dos dakgipa mandesa, ua transfer ka·atako man·genma? Je, oe, bia dos donga inemina, ua case-ko chalaimina dos donga ine bikode man·aha ong·ode. Acha. Bikode sasti on·anirangko daka. Acha. Court-ni niam gita. Acha. Aro ua kam ka·anikode bia suspension-rangko man·naba donga. Ba bia namgija section-rangko on·dape bina ua dos donganiko nikgenchim ong·ode, biko voluntary retirement-ba on·na gita man·aia. Acha. An·tangari retirement-ko on·na gita mo? Oe. Ra·na gita. Oe. Acha. Da·o iarangko aganengon Internal Complaint Committee aro Local Complaint Committee mo. Iarango complaint ka·a ba report ka·ani aganenga mo. Acha, police-rangchi sokangna skang mo. Iarangko kam ka·ram biapo, iarangkode kam ka·ram biap ge·antion dongani aganenga mo. Oe. Da·iso agangimin gita. Acha, maiba dake obosta ong·a ong·ode, dolgni dos dakako dos dakgipa mandeba aro an·okgipa dos dakata namgija dratako man·gipa mandeba. Ua sakgniko okameming maiba nangrimatanirangko dakaniba chol dongskaama? Hoe, ia name sing·sandianiko dakgenba, ua dos dakgipa mande bakming ua an·okgipa mandeko name sing·sandianiko dake, uako namatpilna man·aigen ine nika ong·ode. Ia committee-on, complaint committee-on members-rangni through iako namatpilna gitaba man·aia. Acha. Acha, iarangko aganengon, sexual harassment mo, ba namgija dratako til·ekachi ong·jamaina, namgija noksarangko mesokachiba ong·jamaina, aro namgija dakmesokanirangko mesokachiba mo, ia kamrangchiba ong·ja, mesokanirangchiba ia kamra ong·a mo. Acha, mongsongbate me·chikrangna mo. Acha, ia kamrangkora me·chikrangna maidake chel·chakenganiko on·skagen? An·ching ia kam ka·gipa biapo ia sexual harassment ka·gipa ba ia namgija dakna draani, uarang naljokgipa biapko on·na gita nanggen, kam ka·gipa biapo. Dakemingna ua kam ka·gipa biapo kena nangani donggijagipa biapko on·na gita nanggen. Aro kam ka·rimskaba mikkang niteani ba saksa sakgipinni kam ka·ako daksninge chonnikani ba miknengani, ka·o nangatani, duk ong·atani, ua dake dakgipa kamrangko, oe, aro mikbugrikanirangba ong·aia. Ua dakgipa kamrangko ka·jagenchim ong·ode, ia dakgiparangonide chel·chakna gita man·aigen. Aroba ia namgija kamko ka·genchim ong·ode, ia dake dakgipa kamrangko ka·genchim ong·ode, kam ka·rimgipa skaba namgija dakna skani gisikba sokbaigen. Unode ua dakgiparangoni chel·chakna gitade ia namgija kamrangko ka·na gitaba nangja. Nangja. Jedakode gisik satanichiba, ka·o nanggrikanichiba, mandeni kosako namgija sokatanirangonibaba chel·chakna gita man·a gita. Acha, iarangko dakengon, kam ka·rimgipa ska mande ra·grike, apsan gadango donggiparangko mande ra·grike kam ka·rim ska nangrime ka·ani aganengon an·chingara an·chingni niam ba ain gita dongipa niamrangko pe·a gitaba ong·ama? Jekon aganode fundamental rights-nirang agangenchim ong·ode, apsan dake janggi, apsan gadango janggi tangna, me·asaba ong·jamaina, me·chikba ong·jamaina, apsan gadango janggi tangna dongimin niamrangko pe·ani gitabarang ong·ama? Oe, ong·aba. Ia fundamental rights-ko pe·a gita ong·a. Maina an·chingna me·chikrangkoba apsan dake chanani bil donga. Aro me·chikrangba janggi tangna je kamkoba basee kam ka·na gitaba bil donga ine agana mo. Uni gimin iako pe·a gitaba ga·aka. Ia sexual harassment ba namgija dakna draani ba til·ekna draani. Mikbugrikani mo? Iarangara. Acha. Fundamental rights-o jekon agangenchim ong·ode, me·asa je gadango ka·emingna janggi tanga, me·chikba apsan daken janggi tangna man·paa. Oe. Mo? Acha. Madam, da·sio agangimin gita Internal Complaint Committee aro Local Complaint Committee mo? Uno dos dakgipa mandeko report ka·aha ong·ode ba complaint ka·aha ong·ode, uiataniko dakemingba sing·sandianirangko daka mo, dolgnikon, kakketma, bebema. Oe. Uni kosako, ua dos dakgipani kosako dosiko man·aha ong·ode, police-china ra·angenba case-rangko register ka·a ine agana mo. Oe. Uni gisepon police-ara salsnini gisepo case-ko register ka·a ine agana mo. Acha, register ka·ani aganengon, case-ko register ka·ani aganengon, mai dakgipa niam, ain, aro ba law-o pangchakeming ia case-kora chalaiskaa? Ia sing·sandianiko dakani ja·mano ua mandeko dos dongaha ine nika ong·ode, niam gita ia case-ko chalaigitnan man·anga ine agana mo. Dakemingna an·chingni ia Bharatiya Nyaya Sanhita, jean skangode IPC, Indian Penal Code ine donachim mo. Indiba ia niamko Bharatiya Nyaya Sanhita, iako 2023 bilsio ra·gataha. Ia niam gita section 75 aro 79-o pangchake ia mandeko, ia dos donggipako case-ko chalaina gita man·gen. Aro iana agreba gipin section-rangkoba ua dosni kri ia mandeko case-ko chalaina gita on·na gita man·gen. On·dapnaba man·gen, mo? Madam, nang·ni da·o agangipa mo, section 75 aro 79 mo, Bharatiya Nyaya Sanhita-o pangchakemingna case-ko register ka·emingba case-ko chalainiko dakgen mo, ua dos dakgipa mandeni kosako. Aro dosko man·daptaia ong·ode, ua section-rango ba Bharatiya Nyaya Sanhita-o mai dakgipa section-rango bini dos ga·akachim uarangko on·dapemingba case-rangkoba challenge ka·a mo. Ong·a. Acha. Iarangko aganengon ua dosi dakgipa mande, bia dos dakbebeaha ong·ode, ba sakkirangko man·emingna biaan ua dosko dakchongmota, ka·chongmota inemingba man·aha ong·ode, maiba sinjetani sastirangko on·ani dongama? Ong·a. Ia Bharatiya Nyaya Sanhita-ni section 75-ode, ia section-o dos donga ine nikaha ong·ode, ia section-ode ua dos dakgipako bilsi 3-na patoko donani ba tangka gamna nangani. Uaba tangka gamna nanganide court-o rai on·ani kri ong·gen. Iarangko sastiko on·gen. Aro ia section 79, iani gitade apsanaia, sastide bilsi 3-nan ong·aia aro gamna nanganiba donggen ine aganska ianode. Ia ge·gnion, section 75 aro 79 mo, Bharatiya Nyaya Sanhita. Uno dosiko man·aha ong·ode, section ge·gnio pangchakemna ge·sagipara bilsi 3 aro court-ni rai on·ao pangchaka tangka gamna nangani mo. Oe. Aro ge·sagipaba 79-ba bilsi 3-an aro court-ni rai on·ao pangchaka tangka gamanide mo. Dakode section ge·gnian bilsi 3, bilsi 3 aro tangka gamaniba dongskagen mo. Oe. Acha. Madam, iarangko aganion an·ching ia da·o nisoenggipa sakantina nang·ni maiba agan ku·patianirang, agan napanirang donggenma? Angni agananide ian, an·ching kam ka·gipa biapo mande ra·grike aro melie ku·mong nangrime kam ka·na gita nanga. Unode miknengani, mikbuani ba ka·o nanggrikani dongjawa. Aro ia dakgipa sexual harassment ba namgija dakna draaniko man·gipa mandede agana gita nanga, aganbo, aro nang·o bil donga, maina ia niamni gita nang·na dakchakaniko ra·baegen. Mitela madam, nang·ni name agan ku·patianina. Anga bebe ra·a, nisoenggipa sakantian ia niamni gimin name tale ma·siaha. Aro anga an·tangba name talbate ma·sidapaniko man·aha. Changsatai madamko mitelna kusi ong·bea, mitela madam, nang·ni nangchongmotgipa, gamchatbegipa somoiko ra·enba, ia niamni gimin agan talate uie ma·siataniko on·anina. Aro nisoenggipa sakantikon chakchike nisopaanina mitela, pilakkon mitela.